Тарабы тап ошо һорауга яуап эҙләй. Һәр кем бәхетте үҙенсә тоя һәм үҙенсә күрә. Бер китап уҡығайным. Төс психологияһы тип. Баҡтиһәң, һәр халыҡтың төс психологияһы төрлө. Һеҙ беләһегеҙ бит, ҡайһыларҙан туй күлмәктәре ҡара төҫтә, ҡайһы туй күлмәктәре Булғанына қуанып шул тиклем матур итеп һайрай. Ни өсөн сәскәләр шул тиклем булгандыр дип уйлайм инде.
Башкорт дөньясындагы иң зур фантастик әсәре ул Орал Батыр эпосы бит. Орал Батыр эпосында диюҙәр, ҡаһҡаһәләр, аждаһалар бит, һыуға тулалар бит. Орал Батыр шуларҙы эсә һәм һәләк була бит. Бының менән нимә әйтергә теләгән ошо ижад итеүсе халҡыбыҙ бит. Хәҙерге көндә ошо экологик мәсьәләне хәл иткән тәбиғәтте, кешелекте ҡотҡарыр өсөн тағы ла Урал батырҙар кәрәк. Был йәһәттән Урал Батыр эпосын бит фантастик әҫәр дип әйтергә була. Сөнки фантастика ул киләсәкте алдан күрә белгән бит. Нисә мең ел элек шул Салават Ғәлләмов әйтмешләй, әгәр дә 4000 ел элек ул яҙылған икән был әҫәр бит. Шул әҫәрҙә халҡыбыҙ бит мына шу бөгөнгө көндө күргән. Үҙегеҙҙең тормош тураһында роман яҙыр инегеҙме? Флаберҙың шундай һүҙе бар бит. Балыҡ тураһында яҙыр өсөн балыҡ булыр кәрәк ти бит. Бала тапҡан ҡатын тураһында яҙыр өсөн үҙеңә бала табыр кәрәк ти бит. Һәм шуның кеүек бит. Һәр кем үҙе тураһында яҙа, асылдай бит. Ихлас яуап, алдашмай, туранан-тура. Мәҫәлән, Пир Бузухов кем ул? Толстойҙың «Война и мирында» бит. Толстой үҙе Пир Бузухов бит. Шунан һуң бер мәктәптә уҡытыусы рус әҙәбиәтенә шунда һорау биргән. Һеҙ Пир Бузуховҡа оҡшарға теләр йәки Андрей Балконскийға тип һорағандар бит. Шунан күптәр әйткән инде Андрей Балконскийға, ҡыҙҙар әйткән инде Наташа Ростоваға. Шунан һуң берәү әйткән Пир Бузуховҡа оҡшарға теләрмен. Ни өсөн? Сөнки Андрей Балконский үлгәндән һуң ти бит. Наташа Ростова инде Пир Бузуховҡа кейәүгә сыға ти. Наташа Ростова барып минеке булыр инде ти шуға ти. Шундай ҡыҙыҡлы нәмәләр инде теге. Пир Бузухов ысынлап ул Лев Толстойҙың үҙенең кисерештәрен уна шул Пир Бузухов аша бирә бит. Бик ҡыҙыҡлы герой бит. Шуның өсөн һәр бер геройымда бит мин үҙемдең бер геройҙың сифаттарын мин үҙемдән күсерәм. Үҙеңдә булмағанды яҙып булмай. Һәр кем үҙе тураһында яҙа. Мына һеҙ әле һүрәт төшөрөп ултыраһығыҙ бит. Һәр берегеҙ төрлөсә төшөрә бит. Шунда үҙегеҙҙең дә йөҙөгөҙ андасаҙыла һеҙҙең теге әйтәләр инде почеркығыҙ бит. Һеҙҙең ҡәләмегеҙ шунда күренә. Шуны һымаҡ. Ул һәр бер сәнғәттә лә, музыка яҙғанда ла шулай бит. Кеше үҙен яҙа. Тормошығыҙҙы ҡырҡа үҙгәрткәнегеҙ булдымы? Булды, күп тапҡырҙар үҙгәрткәнем булды. Әммә ләкин асылда төп юлдан тайпылманымы бит. Әммә ләкин үҙгәртергә тура килде. Ул үҙемә бәйле булған һәм бәйле булмаған шарттарға төрлөсә үҙгәртергә тура килде. Көтөлмәгән бүләк алырға яратаһығыҙмы? Яратам дип уйлайым, сөнки көтөлмәгән бүләк бит инде ул ниндәйҙер кимәлдә һин уға әҙер түгелһең бит инде бит. Реакция үҙенә үҙе килеп сыға. Бында тәбиғи. Был осраҡта мин уйлайым, әгәр дә кеше шатлана бит инде бүләк алғанда бит. Ул әгәр дә алдан нимәлер белгән булһа бит, ул ҡыҙыҡ түгел һымаҡ. Ә көтөлмәгән ул экспромтом ниндәйҙер кимәлдә ул шатлыҡ. Һеҙ яңылыҡ яратаһығыҙмы? Яңғыҙлыҡты? Ул дөрөҫ түгел. Яңғыҙ ҡалғанда кеше Аллаһ Тәғәлә менән ҡала. Ҡайһы ваҡытта мин шаулы компанияларҙа бит. Мәжлес барамы, йәки башҡа ниндәйҙер теге мәҙәниәт һарайҙарында ҙур концерттар бара бит. Шул ваҡытта шул концертты ҡалдырып сығып китәм. Нигәҙер яңғыҙ ҡалғым килә. Был ниндәйҙер күңелдең бер шундай талабы инде. Шул ваҡытта кешеләр араһында ла яңғыҙ ҡалып була бит әле. Күмәк кеше араһында яңғыҙ ҡалғанда ла яңғыҙ ҡалмаҫҡа була. Хоҙай менән. Нимәне юғалтыуҙан ҡурҡаһығыҙ? Кешеләргә ышанысымды. Сценарист, яҙыусы Зөһрә Бураҡаева буш хыялдар менән йәшәмәй. Был тормошта барыһы ла тиҙ генә булмай икәненә мына 40 йәштән үткән һуң аңлайһың һәм сабыр ғына үҙенең элекке хыялдарында тормошҡа ашырып яңылар тураһында бик уйлап бармайһың, сөнки элеккеләрен ашырырға әле ваҡыт кәрәк. Һеҙ бәләкәй саҡта илаҡ булдығыҙмы? Мин бәләкәй саҡта ла хәҙер дә бик илаҡмын. Мин ниндәй генә нескә хисле берәй кино ҡараһам да илайым, тапшырыуҙар ҡараһам да һәм китаптарҙан да күп илайым. Күҙ йәшем сығырға ғына тора. Хикәйә яҙырға ул ҡыйын эшме?
һәрбер нәмәнең үзенең кануннары була, хоккей ядында кануннары була, һәм кайбердә ядаһың да, караһың, һин фикерең бөтенләй теге бирелмәгән, чөнки һин канундан ситкә тайпылганһың. Чөнки һәр әсәрнең үзенең драматургияһе була. Әмма менә мин хәзер күбрәк хоккей язгы килә, чөнки шул тикем теге тап ошо хоккей формаһында мин менә әйтә торган фикердәрем һәм әйтә торган әйберләрем, әле булар роман булып та нитмәгән, минең тап менә хоккейлар аша бик күп менә мин кешеләрнең тарихын беләм, үземнең бик күп тарихтары йылып китте. Шуларды менә теге тапшырга килә һәм менә мин үземдә менә әлеге вакытта кем интәүсиратта дип эстән тоягы дип мин әлбәттә хоккейист дип әйтермен, чөнки мин хәзер хоккей язуга нык әвәсләндем һәм ул минең эш һымак түгел. Әтеге язмаһам шартлармын һымак. Шундай нәмәгә барып җитәм дип кайбердә. Әгәр һеҙгә сценарийды тотошлай үҙгәртергә ҡушалар, һеҙ уңай еңел ризалашағыҙмы? Мин сценарийда турында әйтә алмайым, чөнки менә әлеге эшләгән сценарийҙарым мин нисек теләйем, менә шулай итеп төшөрөлдө. Беҙ режиссер Роман Пожидаев менән бергә эшләйбеҙ кинола. Әлеге вакытта менә бернисә кино сығарды. Таңсылпан Буракаева бер туган һеңлем менән эшләйбеҙ режиссер булараҡ. Әлбиттә беҙ дә бик теге апалы һеңлеле булғас та теге һүҙгә бер һүҙлебеҙ. Минең яҙған теге әҫәремде ҡырҡыслап, минең теге йөрәкте телгеләгән әле шундай момент булманы. Әммә менә мин быйыл бер нәмәне аңланым. Ҡайһы бер сценаристар, ысынлап та улар бик коммерция әҫәрләрендә еңел яҙалар, тегене яҙалар, заказ буйынса еңел яҙалар. Мин үҙемде шундай ундай ижадсы түгел икәнемә инандым, сөнки мин бернисә проектта ҡатнашып ҡараным. Ысынлап та менә теге эстән тыумаған, менә ошолай итеп менә һиңә шундай геройҙар бирәләр, менә уға менә ошолай йәш, быға ошолай йәш, ошолай диалогтар яҙ, тип мин улай итеп яҙа алмайым һәм үҙемде коммерция яғынан уңышлы сценарист булырмын дип та уйламайым. Ниндәр аҡсаға ғына ҡоролған проекттарҙа ла моғайын ҡатнашһам да уңышлы ҡатнаша алмаҫмын дип уйлайым, сөнки минең өсөн мин уны быйыл да күп уйландым, сөнки бер коммерция повестінде яҙып ҡараным. Яҙам да уҡып ҡараһам, теге бер үле бер нәмә һымаҡ. Тағы яҙам, тағы бер шатып мин үҙемне бернисә эксперимент ҡуйып ҡараным һәм ул бөтә эксперименттар уңышлы тамамланды. Һәм мин әйтә алам, хәҙер сценарий яҙһам, мин уны береһенә лә телгеләргә бирмәйәсәкмен, сөнки ул ысынлап та минең ихлас күңелдән килгән сценарий буласаҡ һәм мин үҙемнең режиссерымды эҙләйәсәкмен ул сценарий өсөн. Рәсәй режиссерҙары менән бергә эшләргә теләгегеҙ бармы? Беҙҙең ундай режиссерлар күп ул, ситтән килеп, һайт итеп, теге беҙ йылдар буйы теге тырышып эшләгән эштәрҙе һанға һуҡмай, беҙҙең ниндәйҙер үҙебеҙҙең кино яғынан да классиктар бар, менә Әмир Абдразаковтар, шуларҙы һанға һуҡмай, Башҡортостанда кино юҡ тип, теге интервьюлар биреүселәр дә бар, юҡ түгел бит инде. Мин улай тип уйламайым һәм әлбиттә теге күп миллионлы килемдәр килтергән киноларыбыҙ булмаһа ла, һәр беребеҙ теге донъя тулы фәрештә, һәр береһе үҙ эштә тигәндәй, беҙҙең һәр бер үҙебеҙ ҡулдан килгәнсе нимәлер эшләй, ҡулдан килгәнсе шул тамашасыға еткергә тырыша. Милли кино өсөн минең әлеге ваҡытта сценарийҙа яралған һәм мин уны үҙебеҙҙең ошо ерлектә тәрбиәләнгән, беҙҙең ошо ерлектә аңлаған режиссерҙар менән тормошҡа ашырға теләйем. Нимәгә аҡса йәлләмәйһегеҙ? Мин белмәйем, миңә йәлләмәй торған аҡса булғаны юҡ әле. Шуға мин нимәгә аҡса йәлләмәгемде белмәйем. Мәҫәлән, мөмкинселек булыу менән мин балаларҙы Төркиәгә алып барып ҡайттым. Мин уйлайым, сәйәхәткә аҡса йәлләмәҫ ине тип. Әлеге ваҡытта үҙемә фитнес карта алдым. Мин уйлайым, һаулыҡҡа аҡса йәлләргә ярамайҙыр тип. Балалар берәймә һораһа, улар минең сабыр балалары, түҙемле, уларҙың хыялдарын тормошҡа ашырға тырышаһың инде. Уларға аҡса йәлләмәйһең. Көнөнә нисә һум бөтөрәһегеҙ? Әлеге көндә, күрсек замандан. Әлеге ваҡытта. Әлеге ваҡытта
500 сумдан артығырақ бітіруге тырышмаймын, сенке олай миңа ақша етмейсің. Сізге язған хикаяларды оқырға яртағыдым. Интернет ядғас көп оқимын да, береге меккен кішін қабыл етерім кәтеп алдан, өзім ялқып кетем, халып қоям. Бір адан еқті мен оны бастырып қояйым әлі деп бастырға берем. Бастырғас та оқимын, журналдамын бастырғас екінші кіші болып оқып қарайым енді. Түрлі сәтіге оқимын, объектив, мұна әйбет хикаясы қадма жоқ ма, мен өзім айта алмайым. Кинаны енді қарай башлаған, мұна ұшы орында актердарға, ашарға етімәгейіні, мұна несікнімі, сейгіні әсі бұлтырғайны, ұшы орында машина вақытында келіп етімәні, бүті съемкала болған, бүті қайынлықтарды кәттілшіріп, бүті рахатланып, өдінің әсерлерінде, мұна ұшы орында актер ауырып кеткейіні, мұна сақ-сақ ойнағайны, деп бүті съемкаларын қайынлықтарын ескәтілшіріпте ұлтыраған. Еліп, иқласлап, адақ қана қарай башлайын. Бір кинала еңіл берілмәні, гіл қаршылықтар болды. Ол киностудия жетәксілігі яғынанда, ол нөмәнінде бүті қаршылықтарды ескә түшіріп, ұнытылған әрнеулері ескә түшіп кетейінді қайбірді шылға нық мен көңілі етіп қарайым, біздің орман хұқмаған деген кинаны, ол бізге еңіл һәм матур берілді. Бізге бір елі бүтінләй егіні түшірге фұрсат болмағайны. Фұрсат бермейм тенлай қойды уақытта біздің киностудия директоры. Түшірмейгіз, біз ауылға қайттық та отпысқа алып. Бұл шатмай қалай деп камера тұттық та, мен ұйқыдым, апайымның олы менен бек матұрғына кино түшірдік. Еңіл һәм көңілі берілді, онығына мен келтіге елмайып, иқласлап қарайлайынды. Буш вақыт болғанда неме әшлерге яратағың? Буш вақытым болға, мен Хайдар йоқы төздерға яратам. Сенке йоқынан хаулық тұра, шуға мен йоқы тойға мен рақытлап ішлерге әлі, нетіне әлі әдірмін енді. Бұш вақытым болмағала, мен вақытты шылдырып, қайдар шаттығыдылатып, қайдар нетерге өзіме вақыт болып үйрендім. Яй үріп, хозылып, үйірге яратмайым, әмі мәселен ертенсек, балаларды айырысы мәктепке отатқаз, телевизор хүндіріп, қатта ұтты қандырмай, менің тәдірәнен нық матур көріне, менің шындай таң атайында кел менің тәдірәнен. Яйлап, қана, өз-өздарыма беріліп кіна бірай 40 минут бойына сейстерге яратам, сол уақытта телефонды хүндірем, сәке ол. Мен нешек телефонды хүндірем, менің шәқсәне, мен қатта хатып алмағам да, мен бірімелі өккерге тешті көріп. Өзімен есіктір шынды тұрмыш рәхәтлігін бүті әштерінде шылдырып, хесләндерге вақыт берем. Һеҙҙең балаларығыҙҙан кем иң үҙ һүҙлеһе? Олар бүті әлі үҙ һүҙле, сәке мен оларды нық үҙ һүҙле етіп тәрбиелейм. Мен оларды бәхәсләштерәм, мен оларды бір қасында мәйінтерге батырға тырышмайым. Зөһрә апайдың тәрбияләү алымы бик үҙенсәлекле, артабан тыңлайыҡ әле. Улар еш қына менің мына риза түгел, мен айтам, ярай, риза болмағыз, үҙегеҙ беләһегеҙҙер тип. Һәм мына хатта кейем яғынан да, мен мәсәлән, улар мына әле нисек кейенгән, мен мәсәлән уларға бәлки икенсе кейем алыр инем. Мен оларға барам, һәм оларға оҡшан кейемде алам инде. Ҡайбырҙа мына күреп торам, ул хатта кейем ярты йылдан модына сығыр, я сифаты яғынан миңә оҡшамайымы, бер нисә ай кейһә йыртылып китер дигән һымаҡ. Мен барыбер алам, сөнки улар үҙҙәре һығымта яһын, мына ниндәй нәмәлә кейем яғынан да, үҙҙәренең буш ваҡыттары яғынан да, кино яғынан да, мына әле яңыраҡ ҡына ошо киноға барабыҙ тиҙәрен дә, мәтәм юҡ, ярамай ул киноға барырға. Юҡ, ярай, мәтәм ярай, барығыҙ, шул тиклем нәмә итәһегеҙ икән, барығыҙ, төндә ҡурҡып, нитеп, ҡурҡыныс кинонан ҡурҡып нитмәгеҙ тип нитәм инде. Әлбиттә, бөтә нәмәне рөхсәт итмәйем, әммә үҙемдең комментарийымды биреп барам. Һеҙ ниндәйҙер ҡағиҙәгә буйһонаһығыҙмы? Әлбиттә, ҡағиҙәләргә буйһонорға кәрәк, сөнки һин урманда йәшәмәйһең, һин ҡырағай түгелһең, һәм һин иң тәүҙә ғаилә ҡағиҙәләренә, үҙең йәшәгән йәмғиәт ҡағиҙәләренә буйһонорға тейешһең. Һәм мына әле мына әйтәләр бит инде, мына цензураға ҡаршы күп сығалар бит инде. Ә мин уйлайым, цензура кәрәктер дип, сөнки сәнғәт
тап цензура булганда гына үсеше. Теге нык итеп хугынга килгәндәләр, шул теге хугынырга теләгән ярһулыкты хугынмәенсә генә әйтһәң, шул ярһулык улның энергетикаһы бөтенләй теге нәмә икенчерәк буласак. Зөһрә апайдың фикерләре үткер. Әйе, һәм шул энергетика ул сәнгать. Теге нәмә бөтә нәмә ярай, мына шәрәй әтә бейек, әтә нәмә интек дип мин уйлыйм, ул киренсә. Улай ярамайдыр һәм ниндәйдер мәгънәле, бөтә мәгънәле түгел, чөнки шаштыра башлайдыр. Булай кагыйдәләрне буйынырга кирәк һәм ул кагыйдәләр безнең тәфсиратта Урал Батыр эпосында язылган. Улы теге белегез кәңәш алып йөрегез, кесе итә белегез, кәңәш биреп йөрегез. Бөтә кагыйдәләр улар безнең истә, менә үзебезнең халыкта бар. Кешене үзгәртергә тырышаң, бер нәмәлә килеп сыкмаясак. Башта үҙең үзгәртте Ринат Рамазанов. Безнең курайыбызда бөтә дөнья халыктарына караң, берһеле башкорт уйнаганса уйнай алмай. Ничек кенә тырыштырһалар да, ул килеп сыкмай. Адакы тапкырма без курайчылар белән елашкайнык. Бундай фикергә килдек. Курайда уйнар өчен башкорт булырга кирәк дигән. Шуңа теге ниндәйский курай тиһәләр дә, татарский курай, казахский курай, фаланский курай, ул юк ул нәмә. Курайда уйнаган һин башкорт булырга тиешең. Бер кемдә ул башкортса курайда уйный алмай. Шуңа ул безнең үзенчәлек. Ул теге рус әйтмешә эксклюзивный продукт. Бу үзенчәлек. Ябай. Әйе, тыры. Канагат булып яшәргә кирәк. Бар тугандан алып, уның уже дөньяви нәмә менән генә яшәмәйһең, һинең рухи дөньяң турында ла уйлап үстереп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын эзләп эшләйһең икән. Шул ук менә мин әйтәм бит, бер кулың дуга, икенче кулың сәбәп. Эй Алла, миңа ошо аксаларны дөрес итеп кулланырга ярдәм ит. Миңа акыл, белем бир, гыйлем бир дип. Син асаң берәй бизнес асаң, ул бизнестан һиңа менә мәсәлән авылга барып, хәзер менә сельский хозяйство тәдәре бит. Теге санкция нәмәләрдә индереп, безгә импортный тавык фәлән нәмәләргә юл ябылды бит. Үзебезгә авыл хуҗалыгын күтәрергә моны дигәнмен дигән бер сәбәп. Шунда барып, аксаларыңды әдрәк теге теплицамы фәлән нәмә кишер үстерме, унда бәрәңге үстерәңме, уны китереп монда ресторанга фәлән нәмәләргә сдавайттаңмы, авыл халкына эш бирәһең. Берәй матур гына теге председатель сельсовет булһа, үзенең теге халкын топлаштырып, матур итеп эшләп, авыл күтәрелеп китә. Авыл күтәрелгәч, шунда балалар үсә. Балалар үсә, унда мәктәп кирәк. Мәктәптәге ябалар хәзер бит авылларда күбеһен.
Мына матур итеп яшәһә ул мәктәпте нимә өчен ябырга? Япмайдар әлбәттә бит. Балалар булһа, балалар укырга йөрөһә, шунда ана шул акчаның файдаһын белеп, кулланып, бу дөньяла бүтә генә булган акчаңды булай итеп эшләтеп, оборотта булып эшләсәң, ул акчаның файдаһы бар, ул дөрес акча. Дөрес түгел акча, ул еңел генә килеп, теге продажа түрендә наркотиков, оружие фәлән нәмәкә, ул дөрес акчамы? Мына һинең акчаңа кешене үтерәләр. Ул дөресме? Әлбәттә дөрес түгел бит. Әгәр шуңа ризык булырга тиеш хәләл ризыкты табып, хәләл акчалар эшләп, уны дөрес итеп куллансаң, ул акча матур акча. Тырышырга кирәк, эшләргә кирәк, үзеңнең мөмкинчелекләреңә карап, акылыңа, рухыңа карап, үзеңнең ошо һинең килемең була. Акча бер караң гел китмәй теге. Ул икенче караһаң, ул һиңа теге стимул. Алла Тәала һиңа бирә, шул вакытта әдәк бирин кәрәмәй, һин эшлә һин өчен. Бүтән нәмәң булһа, һин булып утыраң да, дип, исеңде булып кәпәйтеп, һин бүтән нәмәң бар, нимә эшләргә? Уйлаң бит тек, нимә эшләргә икән дип. Безгә килде бер бөек кунак бер вакыт. Уның бер сөхбәте бар. Сөхбәт ул теге вагаз, өгет насихат. Кем кто в более выгодном положении дип рус әйтмешләй. Ярлы кешеме, бай кешеме? Теге ярлы кеше бер уйлаһа, теге минең аксам юк, менә шулай дип кайгырып утыра бит. Икенче яктан ул әйтә, Аллаһ Тәала уны хаклай ди. Гынаһтан хаклай. Чөнки һинең аксаң булһа, менә Цурюп урамында зажигалка дигән клуб бар бит, монда аракы сәләр фәлән нәмә эшләделәр, тәмәке тарталар, наркотикын тарталар бит. Шул ергә барып, аксаң булһа, һин шунда бара алаһың. Һинең мөмкинчелегең бар. Аксаң булмаһа, бара алмаһың. Теләһәң дә бара алмаһың, бит, һинең аксаң юк. Шуңа күрә Алла Тәала һине хаклай гынаһтан. Һин әгәр дә аксаңды дөрес дип куллана белмәйенкән, һин ул нәмәнең юклык һиңа хәерлерәк. Чөнки һин менә 0 равен 0 дигәнек бит. Үлеп китһә иманлы кеше, үлеп китһә иманһыз кеше. Кемгәлер яннат, кемгәлер тамук. Кем ышана буга, шул кеше тырыша бу дөньяла матур яшәргә. Гынаһ кылмаенса, ихласты, бер-беренә гайбәт һөйләмәенсә, ләсит тотмаенса, шунда кешене үтермәенсә, алдамаенса, матур итеп яшәргә. Чөнки ул тамуктан курка, ул яннат өмитте. Кем куркмай бу нәмәнән, ул кешене алдарга ла куркмай, кешене үтерергә ла куркмай, бер нәмәнән дә куркмый. Инде мин тибер бит, мин директор, мин министрында, мин кем фәлән, һин мине подрезал, сыгып пистолет белән ата башлай бит. Ул һин кем? Үзеңнең балаң булһа, шулай итеп эшләрсең, эшләмәсең гомердә бит. Шуңа күрә ул теге бармы, юкмы аксаң, шул нәмәгә карата мөнәсәбәт килергә тиеш аңың һәм рухың аша. Ул нәмәне дөрес итеп кулланырга кирәк. Бу минең караш, мин уны берһенә лә русатны не навязываю. Уже үземнең әле миңа күпме нисә яшь әле миңа? 29 булды. 29 яшь ел эсендә шундай дәресләр, шундай үземә теге дөньяви хәлләр аша шундай фикергә килдем. Акса тураһында фикере уйландырды. Әйе, кемдер килешер, кемдер каршы төшер. Һәр кемдең үз ихтыярында. Бұл дөньяла нимә мәңгелек һеҙеңсә? Кызык һорау. Мәңгелек. Һөю. Мөхәббәт һөю. Ул һөю гел буласак. Бөтен нәмә карата. Чөнки һөю ул бер һөю. Ул өстән килә һөю. Бер караһаң теге ата-әсәңә карата һөю, бер һөю. Бергә укыган бер малайга карата һөю, икенче һөю. Табигатька карата һөю, өченче һөю. Берәй бесәй эткә карата һөю, дүртенче һөю. Шул вакытта ул бер һөю. Ул һөю килә һинең аша, һинең әсәеңә, һинең аша һинең балаңа, һинең аша һинең бесәеңә. Уларның һөю аша килә һиңә. Ул өстән киләләр. Шуңа күрә ул без лишь теге проекция гына аша һөюдә. Ул һөю мәңгелек. Ул һөю бөтә ердә, бөтә вакытта, һәр заманда, во времени и в пространстве, бесконечное и вечное. Һөю, һөю, һөю минең өчен мәңгелек. Рәхмәт. Күл буенда клибының төп мәгънәһе нимәлә ул? Моны баткакка буянып кире кайту түгелдер ул.
Жеп фрау, сын айтканда ул мәгънәһе бер нәмә ул. 5 минут эсендә язылган йыр тик халыкты нисектер теге титратып алырга, хилкетеп алырга дигәндәй. Музыка буенча теге без йырлайбыз, эшләр менә безнең теге сильный доля тибет, бит. Бит менә. Регги юнәлешендә ул теге 3нче доля выделяется. Беренче түгел, а менә тум. 1 2 3 4. 1 2 3 4. И икенче доля тык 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 пумц. Тык пумц. Аны башынан әйтә. Тык пумц. Та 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 та. Ана шул регги стиле кешенең теге өйрәнелгән ритмдардан ничек
Шын қаранығыз. Әйтелмәгәнде әйттердек. Ишетмәгәнде ишеттердек. Портрет тапшыруында киләһе осрашканга тиклем. Хушығыз.